bass in your face. Cześć kochani, dzisiaj powiem sobie nieco o tworzeniu fotografii monochromatycznej. Z mojego punktu widzenia nie zawsze warto tworzyć ją od samych podstaw, czyli nie ustawiamy w aparacie od razu filtru, który nam tworzy fotografię czarno-białą. Warto zawsze zrobić jednak to zdjęcie w kolorze, ponieważ nie wiemy tak naprawdę, do czego może nam się w przyszłości przydać. Niemniej warto niektóre kadry robić w ten sposób, żeby można było z nich wyciągnąć właśnie fotografię czarno-białą. W tym przypadku posłużymy się filtrem. Przesuwamy na 100% czarno-białe. W tym momencie mam już fotografię czarno-białą, jednak nie jest ona jeszcze na tyle fajna, żeby jednak zachwycić. Przechodzimy do kontrastu i tu już sobie wedle potrzeby, oczywiście nie zawsze warto do 100% tu pociągnąć, chociaż są zdjęcia, gdzie warto kontrast wziąć w filtrze na 100%. Tu niekoniecznie. Myślę, że około 80% będzie dobrze. I już jest fotografia całkiem ciekawa. Wiele rzeczy można tak naprawdę zrobić tylko przy użyciu filtrów. A fotografie zachwycą. Tutaj można jeszcze użyć filtra szary, który nada taką mgiełkę zdjęcia starodawnego, można powiedzieć. Chociaż są i typowe filtry vintage, ale myślę, że ten będzie bardziej odpowiedni. Dopiero po użyciu filtrów możemy sobie wejść w ulubioną edycję Dopasuj. Automatycznie tu możemy już ująć odrobinę jasności. Kontrastu myślę, że tu już nie będę dokładał. Zobaczymy, jak to się będzie miało z ekspozycją. Cieni ani innych rzeczy już tutaj też staram się nie ruszać, jeśli chodzi o fotografię monochromatyczną. Natomiast to, nad czym warto jednak popracować, co jeszcze użyć, to standardowo ostrość. Też nie przesadzamy. I jaskrawość. Też delikatnie odrobinkę. I dla porównania zdjęcie przed, zdjęcie po. Myślę, że jeszcze tutaj sobie zapiszemy. Jeszcze raz wrócimy do filtra szarego, żeby jednak nieco nadać tej szarości. I jest ok. W ten sposób można właśnie stworzyć klimatyczne, monochromatyczne zdjęcie, stylizowane nieco na zdjęcia starsze. Spokojnie można się takim pochwalić. Do następnego, pozdrawiam. Face in your face.